Mar a tha fios agaibh, 's e Diluain Gorm, no Blue Monday, a th' ann an-diugh. Ach chan eil mi fhèin no Tane a' dol a leigeil leis an latha gòrach a tha seo buaidh a thoirt oirnn idir. 'S tu fhèin a thuirt e, tha sinne den bheachd gu bheil iomadh rud math mun àm seo den bhliadhna. Wow, agus wow, wow, cuiridh mi stad ort an sin. Cò th' annadsa? Is mise am Faoilleach, a bhios as miosa agus as dòrainniche a th' ann. Tha a h-uile duine cho toilichte às an Nollaig, ach tha mise seo airson seòrsa de bhulat a sgaoileadh air feadh an t-saoghail. Wow, well, nach thusa a tha spòrsail. Chan eil nas spòrsail. Aye, chan ann a bha mi ach a' tarraing asad. Co-dhiù, tha rud math ann mun Fhaoilleach. Tha. Chan eil. Och, nach sguir thu. Seallaidh sinn rudan dhut a tha math mun àm seo den bhliadhna a dh'aithghearr. Tha am Faoilleach an seo, is i a' feuchainn ri ràdh nach eil rud sam bith math mun àm seo den bhliadhna, ach seall seo. Grian an Fhaoillich. Tha mise a' smaoineachadh gu bheil a' ghrian a bhios a' nochdadh mun àm seo den bhliadhna dìreach eireachdail. Seall! Chan fhaca mise sin a-riamh. Sin an adhbhar gu bheil mi glas. Agus seall seo. Pàrtaidh mòr Oidhche Challainn, saoilidh a h-uile duine sin, a' cunntadh sìos gu na glagan is a h-uile duine cho dòigheil. Cha chuala duine sam bith sin. Chan eil ann ach leisgeul pàrtaidhean na Nollaig a chumail a' dol. Agus cuin a tha pàrtaidhean na Nollaig ann? San Fhaoilleach. Uill, tha e soilleir nach eil càil math ann mun Fhaoilleach. Chan eil sibh fiù 's ag èisteachd rium. Duilich, Eilidh, ach seall! Dè tha sin? A' ghrian! Oh, wow, chan fhaca mi sin a-riamh. Tha i blàth agus, fuirich mionaid, bheil mi a' faireachdainn toilichte?